Agi bo ang oro hospital o phai thangjak. Chini oroni medical staff rok belai ni samung kaham no tango. Thangnai phuru bo ang nai thangjak. Ani yani borok bo oro phai thangjak, admit rok wngwi salnwi saltham tong thangjak. Aphuru oroni medical staff rok ano siniya, haphano cooperation kaham no mao. Hwnkhe je oroni staff tongnai rok bai public rokni je relation bo ang nukha. Hwnkhe bwskango chwng chini ADC haphangni wngtwi wngwi je mamani chwng full support khainai. Chini oroni medical staff rok chwngno requirement no thung chini health department ni EM tongo. Bo joto kisu dekbal khainai. Bwskango bahai khe chini o hospital no teibo develop khai mano, chini bubagra bo Delhi rogo kwbangma minister nini leaders, baireni NGO ni omo hai rok no bo support manani bagwi bo kok salai tongo. Asa khaio chwng bwskango chini omo aroni Kherengbar hospital no chwng chini ADC haphangni hoite teibo kaham khai manai, medical staff rok shortage tongmani abo chwng nailainai chini EC meeting rogo chwng bono kok tisawi resolution nanai. Daitino chwng recruitment khailaimani rok tei twma twma oroni shortage tong, problem tong, oroni samung tangmani khetre twma twma problem phai tong, obo hai rok bo chwng chini medical staff rokni hoite report nawi chwng bwswk jora khaima obo chwng chesta khlainai. Bar CHC center obo Khumulwngo chini kainwi ADC haphangni kainwi hospital tongo, obo wngkha Kherengbar obo CHC bai tei kaisa PHC hwnkhe Twikurma PHC. Hwnkhe Tiprasa rok norok jotono saimano, obono base khaiino kwbangma o amchaini, kwbangma district ni orono phaio chini borok rok. Hingkhe obono chwng bahai khe teibo 100 bed ba 300, 400 bed khaiwi obono full functional all department ni oro super specialist kaisa hospital khaiman chini ADC ni bisingo. Karon norok naidi, Agartala ni bisingo tinta tinta kotor kotor ILS hospital tongo, GB tongo, tei BM hospital tongo, hai kotor kotor tongo. Kintu chini ADC amchai obo hai kaisa phano kaham khe full functioning joto subida, joto facility gwnang sak naino kwrwi kho. Hinkhe chwng tabuk kwtal ADC haphango Tipra Motha phaimani yagulo bubagra chwng chini CM, ang o doptorni EM wngwi chwng obono kok saplaikha. Ek number chini priority wngnai health, saisto ba sakham. O Kherengbar agio buma bupha kwrwi hai wngwi tongo. Oro doctor thwkya, staff nurse kwrwi, oro nini jontro pati mani joto equipment rok thwkya, X-ray machine porjonto se tabuk oro kwrwi. Othocho oro kwbangma joto oro record, obo national level o phano se oroni record tongo, state o bo haino record tongo, CHC center o aswk porimane oro casualty delivery rokni je caesarean delivery rok wngo, obo onyo kunu jaga o CHC center o aswk wngya, aboni record tongo. Phole chwng khanai tongo Tripura haste o AIIMS hai tei kaisa kotor hospital khainai hwnmani chwng o prefer khainai o Kherengbar hospital no, AIIMS hai kotor hospital khainani tei tabuk bahaino chwng abo wngya sani chini abo to demand tongnai, aboni swkang chwng bahai khe kulok yarokno thwk rinai chini paramedical staff nurse, oroni doctor, anesthesia, abohairokno bahai khe dakti dakti chwng nanai. Aboni loge loge chwng infrastructure bahaino bahai khe bangri man, tei somosto subida jukto facilities, nini ventilation, oxygen theke arambo khaiwi tabuk to pandemic, covid ni pandemic ni jora phainai salo teibo situation worse wngkha khe chwng bahai khe tamo wngnai, aboni bagwi chwng tabukni simino preparation nanani bagwi chini PO, principal officer no chwng sakha dakti dakti kaisa planning khainani bagwi, je thwkya rogo thwk rinani bagwi chwng kaisa planning nawi phainai EC meeting o chwng abono kaisa resolution nawi dakti dakti no samung khai khasi lainani bagwi chwng tini kok chaplainani kok sakha. Water.